Hannde ko attayammumu, taamaamuyee, ɗum woni taamagol. An Ammar bun Yasir radiyallahu anhu qaala, ba'athani nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam fi hajatin fa ajnabtu. Ammar bun Yasir filli wondema Nelaaɗo neluno mo e haaju. O yahi non tun janaaba heɓi mo. Falam ajidil ma'a, mi heɓaali, o inni mi heɓaali ndiyan ko mi lootora. Fatamarraghtu fi sa'idi kama tatamarraghu dabbatu. O inni o waali, o talli e hoore leydi ndin, wano daabewa tallorta e hoore mbukulaydi ndin. Thumma ataytu nabiyya sallallahu alayhi wa sallama, o inni on tuma mi arti non, mi ari ka Nelaaɗo. Fa dhakartu dhalika lahu. Mi jantanii mo ɗum, mi sifanii mo, mi wowlani mo ko mi waɗi kon. Ɓay janaaba heɓii lan, mi heɓaali ndiyan ko mi lootoo, mi sifanii mo ko mi talli kon e leydi ndin. Faqaala, Nelaaɗo maakani mo, innama yakfiika an taqula biyadayka hakadha, yani an taf'ala biyadayka hakadha. Summa daraba biyadayhi al-arda darbatan wahidatan, summa masaha ash-shimala ala al-yamin, wa zahira kaffayhi wa wajhahu, muttafaqun alayhi. Ɓay o lanni sifanaade Nelaaɗo ko waɗi ko, Nelaaɗo maaki, hee, no yonayno ma tun ka ƴettataa juuɗe maa ɗen ɗiɗi, piyaa ka leydi, meemaa leydi ndin, piyande wootere, on tuma maskaa yeeso maa ngon, maskaa junngo ñaamo ngon e nano ngon, e ɓaawo newe ɗen. Ɗum woni e konngol goo. Wal lafzu li Muslim, Muslim kañum kadi filli hadiis on e riwaayatil Bukhaari kadi, wondema wa daraba bi kaffayhi al arda, Nelaaɗo ɓay faalaama mo sifanaade honno taamorte, Nelaaɗo ƴetti tun sookeeje mun ɗen ɗiɗi pii ka leydi, meemi leydi ndin, wa nafakha fiihima, o wutti. Ɗum ko ta taw mbukulaydi no e mun haa taw lojo. Summa masaha bihima wajhahu wa kaffayhi. O maski yeeso ngon, o maski newe ɗen. O inni ko nii gerdaynoɗaa. Ɗum woni o sifanii mo honno taamorte. Ko juuɗe maa ɗen ɗiɗi wonɗaa meeminde leydi ndin. Après, soit waɗaa nii honka fii si mbukulaydi no e mun maa huɗo, maa wutta fii ittugol mbukulaydi ndin, maskaa yeeso ngon, maskaa kadi newe ɗen ɗiɗi. Sifatu tayammum, eyno ɗoo noone no taamortee non. Ko honno taamortee? Yanwi bi qalbihi raf'al hadas. Ko yo on tigi anniyo ka ɓernde mun, himo ɓantude tayre nden, mo ittude tayre nden. Sawa'an kana hadasan asghar am akbar. Woni ko tayre tosokere, ɗum woni ko salligii o woni heyɗintinde, maa aa, ko longal heɓi mo, janaaba, o lootaaki, donc mo taamaade fii ko lontoo lootagol longal ngal, taamaamuyee. Summa yaqul, si o anniike ɗum ɗon haa o lanni, o wi'a, bismillaahi. Si o inni bismillaahi, wa yadribu bi kaffayhi sa'ida tahira darbatan wahidatan. O meemira leydi laaɓundi ndin, newe makko ɗen ɗiɗi meemande wootere. Wa yanfukhu fiihima, o wutta e mun, ta taw hara njaare no yowitii ka juuɗe. So meemii leydi ndin ni nde wootere, o waɗa ni o yeƴa fii yo iw, maa o wutta. Summa yamsahu bihima wajhahu, o maskira juuɗe ɗen yeeso makko ngon. Summa yamsahul kaffayni ba'dahuma bi ba'din. On tawi o maskira newe ɗen ngoya, ngoya. O maskira ñaamo ngon nano ngon. O maskiroya kadi nano ngon ñaamo ngon. Summa yamsahul yadal yumna summal yusra. Ko ɗum woni o maska junngo ñaamo ngon, o mowla junngo ñaamo ngon, après o mowla kadi junngo nano ngon. Si o meeminii juuɗe makko ɗen nii ka leydi, o itti, o mowli yeeso ngon, wonii go'o. O meemita kadi ɗiɗaɓun ɗun, o fuɗɗoo ɗoo. Ɓaawo junngo ngon nii, o artira nii nder maggo, o fuɗɗoo ɗoo kadi ɓaawo junngo ngon, o artira nder maggo. O lanni o taanike. Masail tata'allaqu bit-tayammum. Yoga e mas'alaaji yowondirɗi e taamagol. Ko adii kon, yajuuzu lil muslimi an yatayammama bis-sa'idi tahiri idha faqada al-ma. No daganii julɗo ka o taamortoo leydi laaɓundi, si tawii o waasaama ndiyan, si tawii o mankiraama ndiyan, si tawii o heɓaali ndiyan. Aw ajaza an isti'malihi li maradin aw khawfi darar. Maa ndiyan no woodi, e hino ndiyan. Kono o waawataa huutorde ndiyan ɗan o salligoo, sabu nawnaare, maa sabu kulol heɓugol nawnaare. Kulol wota o lorro. O ndaara ndiyan no woodi, mais mo nawni pali, fièvre, mo jaanga. On ɗon, hino ndiyan no woodi, kono o waawataa gollitirde parce que mo jaanga, mo nawni. Ɗon haray ko yo terto ndiyan ɗan ɗon o taamoo sabu ɗun. Maa hara si o taamike, e si o salligike mo huli, ta o lorro. C'est-à-dire haray salligagol ngol créanay mo ɗoo sonja. Ɓen na, ok. Ɓay ndiyan no woodi kono a sellaa. A waawataa gollitirde ndiyan ɗan taamo. Ɗiɗi on, yajuuzu tayammumu bitturaab, no dagii taamorgol mbulmbuldi, war ramli e njaareendi, wal jidaar e gimbal, hara gimbal ngal ko gimbal, hara ko maadi kaaƴe, wal hajar e hayre, wa kullu ajza'il ardi e kala geɓe leydi ndin, kala ko innetee ɗun ɗoo ko e leydi ndin jeyaa. Tasluhu no moƴƴa littayammumi fii taamagol. Sawa'an kanat ratbatan am yaabisa. Woni ɗun no hecciɗi, woni no yoori, no taamoree. Ɓay hiɗa waawi taamagol e loope. Tati on, yubaahu no daginanaa. Lil mutayammimi wonande taamiiɗo on, maa yubaahu kala ko daginanaa lil mutawaddi'i wonande salligiiɗo on. Kala ko salligiiɗo waawi waɗude ka diina, taamiiɗo no waawi waɗude, no daganii mo kanko kadi. Parce que taamamuyee on ko représentant salligi on, ko lonto salligi on. Mina salaati wano juulugol, no daginanaa taamiiɗo yo juulu. Wa tawaaf e wangagol ka suudu Kaaba, no daganii mo. Wa massil mushafi e memugol deftere Alqur'aana nden, no daganii mo. Wa lahu, no daganii mo kadi kanko taamiiɗo on, an yusalliya ma sha'a minan nawafili wal fara'idi bit tayammum. Nde o juulirta on taamamuyee mo taamiiɗo on yeru woo ko faalaa e julɗe naafila maa farilla. Fa huwa haray kanko taamiiɗo on kal wudu'i, fa huwa taamamuyee on kal wudu'i no way wano salligi on fi raf'il hadas ka ɓantugol tayre nden. Nay on, kullu ma yanqudul wudu'a yanqudu tayammuma. Kala ko bonnata salligi, bonnay taamamuyee. Lanni. Si ɗa faala annde ko honɗun bonnata taamamuyee, miijito tun, kala ko annduɗaa bonnay salligi, bonnay taamamuyee. Idha stata'a al wudu'u bil ma'i, batala tayammumuhu wa taharatuhu. Mais si tawii on tigi ko o taamornoo ko anngal mbawdi gollitirgol ndiyan ɗan, jooni non o waawi, o heɓii mbawdi gollitirgol ndiyan ɗan salligoo, haray taamamuyee makko on boni. On taamamuyee mo taaminoo ɗon, ɓay jooni tun e nder quelques minutes, o heɓitii taaqa, o heɓitii mbawdi fii gollitirgol ndiyan, nawnawun kun iwi e makko, haray ko o taaminoo kon boni. Ko bee o salligoo. Idha tayammama al muslim fa innahu yabqa ala taharatihi hatta yajida al ma'a. Si julɗo on taamike, haray o wondi, o heddodii e laaɓal makko ngal haa nde o heɓi woo ndiyan. Aw tantaqida taharatuhu, maa haa nde laaɓal makko ngal boni o. Une fois o taamike lanni, himo wondi e laaɓal. Si tawii non ko anngal ndiyan o taamornoo, ngal laaɓal ɗon himo wondi e maggal haa o heɓa ndiyan. ngal kanselaama. Ma a hande taamamuyee on boni o. Idaa faqadal maa'a, si o faɗii ndiyan, o heɓaali ndiyan, fii makaanihi, e nokku ka woni ɗon. Aw sayyaaratihi, maa himo ka nder oto makko, ndiyan alaa ton. Aw fil amaakinil qariiba minhu, maa kala nokku mo o ɓatti e muuɗum. Mislu al mazaari, wano ka ngese, himo ka ngesa o heɓaali ndiyan. Wal mahattaat, e nokkeeli ka yimɓe mooɓotoo. Wal aabaar, maa ɗum e kolonji ɗin ndiyan alaa. Wa khayrihaa, e ko wonaa ɗum ɗoo. Ɗum ɗoo fow o ɗaɓɓii ndiyan o heɓaali, wonaa ka oto makko, wonaa ka nokku ka woni ɗon, wonaa ka kolonji. Aw ghalaba ala zannihi adamu wujudil maa'i, maa ka sikke makko, ko ɓuri miijaade kon ko wonndema ndiyan heɓotaako ɗoo. Ko ɗum ɓuri peezude, ko ɗum ɓuri jistude ka sikke makko. Fa yatayammamu, haray on ɗon no taamoo, wala shay'a alayhi, hay huunde kadi fawaaki mo. Wala yashuqqu ala nafsihi, haray wota o tampin hoore makko. Ɓay tun ko ɓuri tamƴinaade kon ka hakkille makko ko wonndema o heɓataa ɗoo ndiyan, taw continue tampingol hoore makko yo taamo. Fii honɗum? Wa innama yataharra qadra istita'atihi. Parce que ko yeeta ɗaɓɓitugol ndiyan ko ittiri mbawdi makko nden, ittiri taaga makko on. Si o wakkilike yeru haa ka o waawi ɗon fii heɓugol ndiyan, o heɓaali, ko yo freenu ɗon haa ɓuuɓa o taamo. Parce que o waɗii yeru ko o waawi kon fii no heɓira ndiyan, ndiyan heɓaaki. Wala yu'idu salata, et puis o fillitoytaako kadi julde nden, idha wajadal ma'a, si o heɓoyii ndiyan. O taamike, o juuli haa o lanni, ko anngal ndiyan. Wonii ɗon seeɗa tun ɓe addii ndiyan. Ndiyan heɓike. O fillitotaako julde nden. Jeetati on, man wajada ma'an li khayrihi fa yunzaru ila urfi nnasi. In kana al amru wasi'an tawadda. Wa in kana khayru zalika tayammama. Ndiyan ɗan kadi si heɓike, haray ɗon ko wonaa ndaareede, ko alhaali yimɓe ɓen. No fewndori non e fii waqutu on. Si tawii no yaaji, yo salligo. Si tawii non no ɓitti, yaajanaa mo hannde kadi yo taamo. Wa yajibu ala man yastati'u shira al ma'i an yatatahhara bil ma'i. Mais no waɗɗii kala waawuɗo soodugol ndiyan. A ɗaɓɓii ndiyan. Fii hara ko naa soodeteeɗan free. A heɓaali. Hiɗa mari mbuuɗi. Ɗa duwaa soodude. Haray no waɗɗii ma, parce que hiɗa mari mbuuɗi, ɗa duwaa soodude ndiyan ɗan. Salligoɗaa hara taamaaki. Si tawii ko fii anngal ndiyan won ma taaminde. Si ɗa mari mbuuɗi, haray ko yo a soodu. Idha hadara al ma'u asna as salati. Si ndiyan ɗan non ari e nder julde nden, o taamike haa o lanni, o inni Allahu Akbar, o fuɗɗike juulude. Himo ka darnde aranere maa ɗiɗaɓere, ndiyan ari. Ɓe inni, ok, ndiyan ari. Fa in qata'a salatahu, ɗon si o taƴii julde makko nden, summa tawadda'a bil ma'i, o salligorii ndiyan ɗan, wa a'ada salata, o fillitoo non julde nden, fa huwa afdalu, ko ɗun ɗon ɓuri moƴƴude. Parce que o salminaali taw. Himo ka nder julde tun, o nani ɓe inna, ok, ndiyan arii, ndiyan heɓike, ndiyan heɓike. Ɗon si o taƴii julde nden, o yahi, parce que mo anndi ari o taami. Si o taƴii julde nden, o ƴetti ndiyan ɗan, o sallike kawlan ni, o ari o firtike julde nden, ko non ɓuri moƴƴude. Wa in akmala salatahu. Kono non, si o nanii kadi ɓe inna ndiyan ari, o selii ɓe ɗon tranquille. O timmini julde makko nden, o continue ko juulata kon, fa salatuhu sahihatun, julde makko nden haray kadi no selli. No selli. Ko faalaa woo watta ɗon. 11 on, la yajuzu tayammumu bil jidaril masbuhi bil buwati wad dihanati sinaiya. Gimbal pentiraangal peinture à huile, c'est-à-dire ko peinture nebban, hara no ɓoori. Déjà hara toode ɓe lootay si peinture on tuuni. Ɓe waɗay fuuti e sabunde ndiyam ɓe loota. Peinture on labite, jalbita kadi. Si tawii ko siga on ɗon peinture, o taamotaako e siga ngal gimbal pentaangal peinture nebban. Sinaa honɗun condition? Illa idha kana alayha khubarun fa yajuzu tayammumu biha. Si wonaa hara gimbal ngal nduggu no e maggal, nduggu leydi ndin. On nduggu ɗon, ɗen ndin leydi ɗon, haray sabu ndin ɗon leydi, ɗen geɓe leydi ko woni kon, kooli kon e gimbal ngal, haray mo waawi taamaade e gimbal ngal, sabu nduggu ko notii kon gimbal ngal. Idaa tayammama li salaatin, si o taamanike kadi julde, waqtu. Wa baqiya, o hedditike, alaa tahaaratihi, e hoore laaɓal makko ngal, hara taamamuyee on bontaali, ilaa waqti salaatil ukhraa, haa waqtu goo kadi hewtoyi. Fa innahu yusalliha bittayammumil awwali, himo waawi juulirde on waqtu ɗon kadi taamamuyee arano mo taamirano on. Si mo faalaa o heyɗintina o taamito, si mo faalaa o juulira kadi on waqtu ɗon oya taamamuyee arano. Wala yu'iidu tayammuma lissalati saaniya, o fillitotaako taamamuyee on fii on waqtu ɗiɗaɓo ɗon, parce que oya bonaali taw. Fii honɗun? Li'annahu, sabu no kanko, lam yazal, o seeraali haa jooni, ala taharatihi, mo e hoore laaɓal makko ngal, wa lam yujad ma yubtiluha, hay huunde heɓaaki ko bonnitata taamamuyee arano. Jooni non, no woodi ko yowitii kadi e taamagol ngol, aljurhu, temmeere barmeeji ɗin, wal jabiira, e keɓɓule on, keɓɓule ko plâtre. Si goɗɗo koyngal makko helii maa junngo ngon, ɓe yaha ka laptaan, ɓe maha, ɓe waɗa plâtre, ko ɗon wiyetee aljabiira. Wal arbita, maa ko ɓe haɓɓata kon, haɓɓira bande. Ɗun ɗoo fow fil wudu'i, si tawii ɗun ɗoo fow heɓike, jooni non ko honno ɗun ɗoo gerdetee fil wudu'i ka salligi wal ghusli e ka lootagol longal? Masaa'il e hino mas'alaaji ɗin. Aljabiratu keɓɓule on, maa plâtre on ko mahetee kon, wal arbitatu e bande ko haɓɓetee kon. Hiya ma yuda'u ko kon ko woni ko no waɗee alal kusuuri e dow ko heli, wal juruhi maa e barmeeji, wal isabati fi ayyi udwin min a'da'il jasadi, e kala ko heɓata teral e nder tere ɓandu ndun, ko soit ɓe haɓɓirii bande, ɓe waɗii lekki ɓe haɓɓi, maa ɓay no heli ɓe waɗii plâtre, ɓe waɗii, ɓe mahi, ka men enen inne ɗun keɓɓule, ko ɗun woni plâtre. Jooni non, ida arada al muslimu, si julɗo on faaloyaama, an yatatahhara, nde o laɓɓintintoo, soit o salligoo maa o lootoo, kono non himo temmaa, soit iɓe mahani mo koyngal ngal maa junngo ngon, maa hino haɓɓaa. Fa yajibu, waɗɗoto, alayhi, e dow makko, izalatu, ittugol, ma yamna'ul wusula, kala ko salotoo hewtugol, alma'i, ndiyan ɗan, lil basharati, ka guril ɓandu. Sawa'an kanat jabiratan, woni ko plâtre keɓɓule, am arbita, maa ko ko haɓɓiraa bande, aw am khayriha, maa ko wonaa ɗun. Jooni non, ɓe expliquoyay ɗun yeeso. Si tawii ko possible ittugol, maa si c'est pas possible, si tawii gasataa, waawataa ko ittaade. Kono ko ka aranun tawo ko anndaa, si a faalaama salligagol, maa lootagol longal, ko ɓe inni taw ko kala ko haɗata memugol ndiyan ɗan guril maa ngil, ko ittetee ɗun. Ok. Jooni no anndaa non no hiɗa waawi wonde e situation tawa a waawataa ittude ɗun. Ɗun no arde. Ida kana hunaka jurhun fi ahadi a'da'ihi yatadarraru bi ghaslihi. Si tawii himo mari temmeere e nder teral, e nder tere makko ɗen, hara o tampay, o sonjoto, si tawii o lootii ngal teral wondungal e temmeere nden barme ɗon. Aw khafa an yata'akhkhara bur'uhu, maa o hulay wota sellugol temmeere nden retardu, yaghsilul udwa, haray ɗon ko yo lootu teral ngal, ma ada makanal jurhi, kono o lootataa nokku ka temmeere nden woni ɗon. Sika ka junngo, kala ka temmeere nden woni, a selay ɗon tranquille, lootaa ka temmeere alaa, ka barma, ka barmi ɗon tertoɗaa ɗon, hara a meminaali. Fa yamsahu alayhi, onsay non ka barmi ɗon, ɓay no haɓɓaa ɗon ko yaa mowlu tun ni, ko yaa mowlu, masku. Fil wudu'i wal ghusli, woni a salligoto woni, woni a loototo woni longal. Si a salligoto woni ko yaa salligo, kala ka annduɗaa ɗon hiɗa waawi meminde ndiyan ɗan hara muusataa ma, retardataa sellugol temmeere nden, c'est-à-dire hara naatan hay takko temmeere nden, lootu teral ngal. Si luttii ka place ka temmeere nden woni ɗon, ɗon ko yaa memin nii tun, ko yaa masku. Sike ka salligi, sike ka longal ko non kadi. Ko yaa lootu ɗiya partiiji ɗi barmaa fow, Parti ka temmeere nden woni ɗon, ɗon ko yaa meemu nii tun. Lanni, ko yaa masku. إذا كان هناك جرح في أحد أعضائه, si tawii kadi himo mari barme e nder gootal e tere makko ɗen, يتضرر بمسحه, hara hay si o maski, muusay mo, o sonjoto, o tampay, أو خاف أن يتأخر برؤه, maa haa, hara hay si o maski, maskugol ngol tigi retardinay sellugol temmeere nden, فيغسل العضو, ɗon haray ko yo lootu ngal teral ɗon, ويترك, o terto, مكان الجرح, nokku ka temmeere nden woni ɗon, o lootataa, o maskataa, o sela ɗon tranquille. Ɗon non, وبعد أن ينتهي من وضوئه, onsay non si o lannii salligi on, أو غسله, maa o lannii lootagol lonngal ngal. O meminaali ndiyan ɗan ka temmeere nden woni ɗon, o lannii non salligagol maa lootagol lonngal. يتيمم لهذا الجرح الذي لم يغسل ولم يمسح عليه. Onsay non o taamoo fii ngal teral ngal o waawaano maskude, o waawaali lootude. O taamanoo fii maggal. Taamaamuye on haray ko fii ɗun ɗon. Kun parti un ka temmeere nden woni ɗon, ka tata a waawataa foppaade ndiyan ɗan maska. Goo, a waawataa kadi hewtinde ɗon ndiyan ɗan. Ɗiɗi. Terto ɗon, taa masku, taa lootu. Si ko salligi e wonɗaa, salligo alanaa, après yahaa ɗaa ƴettaa hayre taamoɗaa. Fii o barme ngal teral ngal a lootaali ɗaa a maskaali. Si ko lonngal men lootiɗaa, a suusaali lootude ɗon, a suusaali meemude ndiyan ɗan maska ɗon, looto haa lannaa hara a meemaali ɗon, a maskaali, a lootaali, après ara ƴettaa hayre taamoɗaa fii ɗon. إذا كان لا يستطيع إزالة الجبيرة, si tawi kadi o waawataa ittude keɓɓule on, plâtre on, ko koyngal ngal mahaa kon, o waawataa ittude. أو الأربطة, maa o waawataa ittude bandeji ɗin ko haɓɓaa kon. أثناء الوضوء, fewndo ka o salligotoo ɗon. أو الغسل, maa fewndo ka o loototoo ɗon lonngal. Himo faalaa lootaade lonngal, maa mo faalaa salligaade, hi koyngal makko ngal no heli, hiɓe mahi. O waawataa ittude ko mahaa kon. لوجود مشقة, parce que si tawi naa ɗun, mo anndi si o inni o ittay ko tampere wonande mo. أو خاف أن يتأخر برؤه, maa si o inni o ittay kadi hewtaali ka docteur ɓe ɓen inni mo kon, hewtaali ka itte, retardinay sellugol ko heli kon kadi. Haray ɗon ko honɗun o waɗata? فيغسل ما ظهر من العضو. Kala yeru parti wun yaltitukun e teral ngal, yo lootu kun ɗon parti wun tun. ويمسح, o maskoya, على الجبيرة, hoore ko mahaa kon, والأربطة, e hoore bandeji haɓɓiraaɗi ɗin. Lanni. Si tawii koyngal maa ngal fow no mahaa, plâtre, ɓe plâtre fii ko ngal heli kon, haa no lutti hondu wooturu, ko ndun ɗon yaltiti. Hiɗa salligaade. Si a sembike koyngal ñaamal ngal, ngal barma, koyngal nanal waɗaangal ngal plâtre. Ɓay hiɓe ɗun ɗoo fow ɓe mahi haa no lutti hondu wooturu pet. Ko ndun ɗon hondu wooturu pet wonɗaa lootude. Si a lootii ndun ɗon hondu ndu laaɓii, plâtre luttuɗo on, si tawii ko lonngal wonɗaa lootaade, par exemple, ɗon ko a meemu ɗun ndiyan ɗan maska plâtre. Maa si ɓe haɓɓu. ليس للجبيرة, alanaa keɓɓule on, plâtre on. والأربطة, alanaa kadi bandeji haɓɓiraaɗi ɗin junngo helngo ngon maa koyngal helngal ngal, وقت محدد, waqtu happaaɗo. Innetaake, ok, fii maskugol plâtre on, ko mahaa kon, maa maskugol bandeji haɓɓiraaɗi ɗin temmeere nden, ko haa e o yeru ɗee balɗe ɗoo, no maraa waqtu happaaɗo. وإنما هي بمقدار الحاجة إليها, ko tanke kanko mo koyngal mun on heli on, himo hatonjini e ko keɓɓule ɗen haɓɓaa kon, haray yo wonu ɗon. Tanke himo hatonjini e mun. فإذا انتهت الحاجة إليها, si tawii non lannii ko hatonjini kon e mun, c'est-à-dire koyngal ngal sellii ken, hande kadi o hatonjinaa e plâtre on, وجب, haray waɗɗike, إزالتها, ittugol keɓɓule ɗen. قبل الوضوء, ko adii o salligagol, أو الغسل, maa ko adii o lootagol lonngal. Parce que hande kadi o maraa haaju e mun, koyngal ngal selli, maa si ko junngo, junngo ngon selliino. Ko mahaa kon wonii ɗon haa junngo ngon selli, ken o anndii selli. Aray hannde kadi ɓay tun o maraa haaju e mun, ko yo ittu plâtre on, o hayka si mo salligaade, o loota junngo ngon, si ko lonngal kadi hara o loota e junngo ngon. لا تشترط الطهارة لوضع الجبيرة والأربطة. Si ɓe waɗande mo kadi keɓɓule on, hara ɓe mahude koyngal ngal, maa hiɓe mahude junngo ngon, maa hiɓe haɓɓude koyngal ngal, maa hiɓe haɓɓude junngo ngon, innaaka ko bee taw o salligoo si ɗun ɗon waɗee. Innaaka, ok, ɗo no wayi wa si a anndi si ɗa wattaade sokeeti, bimbi. Fii yaa waawu maskugol hoore sokeetiiji ɗin, ko bee wattoɗaa ɗi hara ɗa wondi e salligi. Ok. Ɗun ɗoo, fii yo ɓe waɗane plâtre on ka labutaani, maa yo ɓe haɓɓane haɓɓooɓe ɓen fii yo haɓɓu junngo helungo ngon maa koyngal ngal, ɗun ɗon sartinaaka, innetaake bee hara ɗa salligi si ɓe waɗa ɗun. فيجوز no dagoo وضع الجبيرة, waɗugol keɓɓule on maa plâtre on, على غير طهارة e ko aldaa woo e laaɓal, hara wondaa e salligi. ويجوز له, onsay non daganoyoo mo kadi, المسح عليها, maskugol hoore mun. Ol doo fewndo ɓe wanno hari o wondaa e salligi. No problème. Jooni non ko honno صفة مسح الجبيرة والأربطة? Noone no koyngal mahaangal ngal, maa junngo mahaango ngon, maa koyngal haɓɓaangal ngal, maa junngo haɓɓaango ngon, ko honno ɗun maskirte? تمسح ko yo maske, جميعها, denndaangal koyngal ngal maa junngo ngon. أعلاها وأسفلها, ley e dow. وجنابها, e sera mun on fow. Si ko koyngal ngal ɓe platri, a lannii salligaade few. Jooni non, ko yaa fuɗɗa faalaama maskude. A maskay ley e dow, e sera ɗoo on fow. Si tawii ko lonngal lootiɗaa haa lanni, jooni non luttii koyngal mahaangal ngal, jooni ko yaa masku ngal. Si a foppike ndiyan ɗan, ko ngal fow maggal, ley e dow fow, e seraaji ɗin fow a maskata. Fow ko mahaa kon maa ko haɓɓaa. طهارة العاجز والمسجون والخائف على نفسه. Jooni non, goɗɗo mo waawantaa hoore mun laɓɓintinagol sabu paralysie, maa goɗɗungo, maa kasoojo, maa hulanɗo tun hoore mun, hara feere woo alaa, waawataa laɓɓintinaade. ومن في حكمهم ممن لا يستطيع استعمال الماء أو التيمم. Maa kala tagaaɗo, hara non seulement o waawataa gollitirgol ndiyan o salligoo, o waawataa kadi hay taamagol. Situation ji no ara, tawa on tigi waawataa salligagol, waawataa lootagol, waawataa taamagol kadi. Jooni non ko fii ɓen ɗoo wonuɗen ɗoo. On ɗon kadi ho honno laɓɓintinorta? On wonɗo e situation, jooni supposons himo paralysé. Si ko goɗɗo lootata mo, changeana mo piiji ɗin fow, waɗana mo ko waɗetee woo, si tawii ko non o woniri, maa ɓen wonirɓe e siga alhaaliiji ko nannditirta e non. Hino non tigi laɓɓintinorta non. ينوي بقلبه الطهارة ولا يتلفظ بها. Goo on taw ko yo anniyo ka ɓernde makko, himo laɓɓintinaade. O anniyo nii tun fii laaɓal. يصلي بعد دخول الوقت على حسب حاله. Si o anniyike, o anniyike mi salligaade, maa miɗo taamaade. Waqtu on naati, o juula waqtu on e alhaali no o woniri non. Si o waali, si o jooɗi, si o dari, kala alhaali no o fewndori, o juula yon alhaali. وصلاته صحيحة, hara kadi julde makko nden no selli. Haray julde nden no selli. ولا إعادة عليه, o fillitotaako kadi nden julde. Fii honɗun? لأن هذا جهده وقدر استطاعته. Parce que o waɗii yeru ko o waawi kon. Alla lanndaaki ma ye toonin ko waawɗaa kon. Ko ko waawɗaa kon pet o lanndi ma. Fii honɗun? Alla daali e Suuratul Baqara, "لا يكلف الله نفسا إلا وسعها." Alla fawataa wonkii woo wonkii sinaa beru taaga makki on. Si mo anndi hiɗa nawni, hiɗa paralysé, a waawataa laɓɓintinaade, a waawataa salligaade, a waawataa taamaade. Waqtu on heewi, juulir e alhaali maa on no waawirɗaa woo. Hara a taamaaki, a salligaaki. No selli. Parce que ko non alhaali on tawruma. Allah inni o fawataa wonki sinaa ko ki waawi. Wa haza min rahmatillahi taala, ɗum ko jeyaa ɗum e yurmeende Allah nden, ko yurmini kon tagu makko ngun. Idha kana ala jasadihi aw malabisihi aw fi makanihi najasatun. Si tawii soɓe no ka ɓanndu makko, maa ka conci makko, maa ka nokkuure ka o juulata ɗon, ɗii ɗoo tati, hara soɓe no e mun. Fa yajibu alayhi izalatuha wa tathiru minha. Ko adii kon, no waɗɗii e makko ittugol soɓe on ka ɓanndu, maa ka conci, maa ka nokkuure ka o juulata ɗon, no waɗɗii mo laɓɓingol ɓanndu ndun poy, maa laɓɓingol conci ɗin, maa laɓɓingol nokkuure nden. Ko ɗun waɗɗii mo. Fa in lam yastati, si tawii non o waawataa. Ɓaanaa mo kala waawi. Si tawii non o waawataa, fa yusalli biha, haray ko yo juulidu e soɓe wonɗo on ka ɓanndu, maa e soɓe wonɗo on ka conci, maa e soɓe wonɗo on ka tapii, wa salaatuhu, hara kadi julde makko nden sahihatun, hinde selli, wala i'adata alayhi, fillitagol nde fawaaki. Parce que o waawataa. Haray ko ɗo wonɗen daraade. Jooni, si Allah jaɓii, next on kadi haray ko fii julde nden. Jooni fii laaɓal ngal en gaynidii e salligi e taamaamuye, donc haray jooni ko fii julde nden. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.